أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه علمنا وبه شيخنا بسير النبي وللنبي بسير سورة الفاتحة إلى حضرة النبي وجميع مشايخنا وموالينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بن صاحب أبي رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Al-Faslu Tsani fi Kaifiyatil Ghusli, halaman 50. Al-Faslu Tsani fi Kaifiyatil Ghusli, bermula fasal yang kedua. Yang pertama masalah berwudu. Yang kedua ini pada menyatakan kaifiyat atau tata cara mandi junub atau disebut juga mandi wajib. Bermula kaifiyat mandi junub itu maksudnya tata cara yang pamulaan tunah. Sunnah ditaruhkan bejana itu, maksud bejana wadah. Jadi wadah itu ditaruhkan atau diandak pada pihak kanan kita. Jadi kita mandi, jadi kita mencibuk tuh dari arah sebelah kanan. Jangan yang kayak itu nah, tangan sedikit. Sebila kayak ini kita cenderung mengambilnya tangan kiri mudah. Lalu kita menggunakan tangan kiri mencibuk. Jadi supaya mudah menggunakan tangan kanan, maka menandak wadahnya pun di sebelah kanan kita. Nah, menandak ke sebelah kanan itu hukumnya sunnah. Yang wadah banyu tadi tuh. Maka baca olehmu Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi bismillah hendak mandi. Dan basuh kedua tanganmu itu 3 kali. Nah, jadi membasuh tangan tuh mulai bahari kala sudah kada yang wah ini aja bang. Yang viral basuh tangan ya lo. Jadi mulai bahari kala, mulai zaman pada tuan kita basuh tangan itu memang hukumnya sunnah. Bahkan 3 kali. Kemudian maka imbah tangan dibasuh, nya sambil membasuh tangan itu dilihati juga kalau bina ada najis kah atau gatah kah yang merikit atau apakah. Maka setelah itu istinja. Nah, istinja itu artinya memberasihi kemaluan depan, kemaluan belakang. Imbah tangan bersih, cek kayak pulang yang muka belakang nih tuh. Caranya seperti kaifiyat yang tersebut dahulu itu. Nah, kayak dahulu juga. Jadi kita ini kan mandi nih, mandi basuh tangan. Nah, basuh muka belakang nih tuh, kemaluan depan, kemaluan belakang dahulu dibasuh. Yang disebut istinja narnya. Dan hilangkan olehmu imbah tuntung istinja lah, hilangkan olehmu akan segala yang cemar-cemar yang di atas badanmu itu. Arti yang cemar-cemar itu yang kotor-kotor aja kita, yang igat-igat. Yang igat tuh macam-macam Misalnya bekas bengun ayam, ada tahi ayam dibatis, cemar-cemar dibersihi. Kemudian maka nah jadi membersihi yang cemar-cemar itu termasuk cemar itu macam-macam lah, termasuk ada najis atau termasuk ada najis tapi kotor masuk juga di situ. Badahulu membersihin itu. Kenapa disuruh badahulu? Karena supaya banyu yang sagar kita berniat mandi wajib itu kada berubah menjadi najis. Bila ada di awak kita najis, maka banyu itu jadi mutan najis sebenarnya. Mana itu? Atau misalnya bisa juga jadi banyu itu kada suci mensucikan lagi. Suci tapi kada mensucikan. Gara-gara misalnya di sini nih ada bekas napa tuh gula batu karit ke betikap di sini. Lalu gula batu karit itu kan luntur, maka banyu yang kita mandi wajib tadi bercampur aroma
Bila batu karit tadi lalu berubah suci tapi kadang mensucikan lagi. Nah makanya berdahulu kita membersihin tadi itu supaya jangan merubah keadaan banyu waktu mengalir di awak ninto. Kemudian maka engkau ambil air sembahyang. Nah artinya baudo aja kita. Nah, jadi basuh tangan sambil baca bismillah, membersihi kamaluan depan kamaluan belakang, hanya membersihi di awak adakah najis sudah atau yang kotor-kotor, setelah simpun bersih hanya berwudu. Belum lagi mandi wajib nih. Hanya berwudu. Nah, kita jarang tak begini ya kalau kita tuh langsung Nah, hanya berwudu, ambil air sembahyang seperti kaifiat yang terdahulu itu. Jadi kaifiat yang terdahulu itu yang kayak semalaman. Serta segala doanya. Nah, sampai kedua-duanya dibaca. Kemudian maka tuangkan. Nah ini mulai sudah. Maka tuangkan olehmu akan air itu ke atas kepalamu 3 kali. Serta engkau berniat. Nah jadi kepala berdahulu lah. Cuma ngetakan masuk kepala ini jangan karena awak. Jangan karena badan. Awak tuh badan artinya. Jadi rancak sudah menunjukkan itu tuh. Jadi bahuyung sedikit gitu nah. Itu bahuyung apa bakal muka sedikit, jadi kita masuk kepala aja tuh. Jadi banyu yang masuk kepala nih kada tak ke badan sini, tunggal kepala aja yang kana. Tapi mau kita kayak ini tak ke badan loh. Nah itu maksudnya. Jadi kepala aja dulu itu nah sekali 2 kali sambil dirasa-rasa pakan banyunya, tangan kiri yang merasa-rasa pakan nih, tangan kanan menciboy 3 kali. Nah yang sekali yang pertama di situ kita berniat. Nah, apa niatnya? Nah, di sini nah. Berniat mengangkatkan janabah aja kita. Arti janabat ini hadas besar. Aku mandi mengangkat janabat. Nah, di hati nang kayak itu. Waktu pabila nah jadilah hukum asal dulu. Jadi sebenarnya kalau mandi wajib ini lebih leluasa daripada wudu. Kalau berwudu meletakkan niat wajib ketika banyu tersentuh wilayah bagian muha. Tapi kalau mandi wajib itu lebih leluasa. Bisa aja batis kan waktu di situ. Batis jeburakan ke sungai baniatai. Aku mandi wajib di kita. Sah sudah, basuh batis. Nah, boleh sudah. Jadi bisa dibatis mandak niatnya waktu banyu karena batis nih. Bisa di tangan, bisa di bahu terserah aja, cuma sunatnya di kepala berdahulu. Nah ini itu maksudnya. Atau berniat mengangkatkan hadas haid atau hadas nipas atau hadas wiladah. Niatnya. Nah jadi misalnya orang tuh imbah datang haid, lalu tuntung haid, wajib mandi. Ya Allah, tiis sudah haid nih wajib mandi. Maka berniat aku mengangkat hadas haid. Wiladah itu artinya imbah beranak. Tapi kalau imbah beranak itu diiringi lawan nipas, cukup niat nipas saja. Jadi aja sudah hasil. Atau dijadikan satu aja. Aku mandi mengangkat hadas besar. Selesai sudah. Kada perlu disambat nipasnya atau haidnya atau junubnya, boleh ya. Atau lebih mudah lagi aku mandi wajib. Nah mudah bener lagi nawaitul ghusla fardan lillahi ta'ala. Ini mudah benar aku mandi wajib. Kalau aku mandi wajib itu umum benar sifatnya. Nah jadi ada orang bertakun ini orang ini aja maka wiladah aja, maka nipas aja kayak apa aja satu-satu kah mandi. Jadi 2 kali mandi wiladah sekali, mandi nipas sekali, kada kayak itu. Misalnya kayak ini lah beranak mandi wiladah loh nih wajib mandi, sekalinya nipas pulang wajib pulang mandi. Tapi ini benar tadi belum mandinya, sekalinya hilap-hilap yang laki kan sarundi pulang nih misal nih, walaupun sebenarnya ada bolehnya itu cuma kan hilap-hilap deh mandi junub pulang nih 3 kali ya kalau. Nah lalu ujar yang kada paham 3 kali mandi itu aja berniatnya aja. Nah kadang-kadang itu cukup sekali aja mandinya. Nah ya kalau atau malam Jumat misalnya lawas kada tamuan misalnya ya kalau 3 kali misalnya sekali aja mandinya. Paham lebih nih. Nah itu kadosa mandi 3 kali. Nah niatnya bang, niatnya kalau satu momen boleh momen satu itu aja. Momennya haid. Aku mandi mengangkat hadas haid.
momennya wiladah, aku mandi mengangkat hadas wiladah. Nah, atau dijadikan momen yang umum tadi, aku mengangkat hadas besar karena seluruhnya tadi besar, wiladah, haid, nifas besar, junub gitu juga. Kalau momennya junub, aku mengangkat hadas junub boleh juga, atau langsung aja hadas besar, atau tadi karena seluruhnya tuh hukumnya wajib mandinya, aku mandi wajib fardu karena Allah. Nah, lebih mudah lagi nih tuh. Jika ada yang junub itu perempuan. Nah, jadi munnya perempuan ada haid, ada nifas, ada wiladah. Kemudian maka, nah jadi niatnya tadilah permulaan banyu menyentuh. Bisa nak ini lah, supaya jangan was-was. Jadi niat nyentuh dianda ketika banyu permulaan menyentuh bagian dari badan, terserah badan manakah. Janganlah. Cuma yang sunnahnya kepala. Jadi ketika banyu menyentuh di bagian kepala, di situ kita berniat aku mandi wajib. Berniatnya tadi di hati anaknya. Aku mandi wajib, selesai sudah. Yang kita ucapkan di muntung itu sunat saja, yang niatnya wajib apabila waktu banyu menyentuh di seluruh atau di bagian yang mana kita kehendaki di anggota tubuh kita tadi. Nah, seandainya Pang ini gara-gara salah paham, lalu Pak, nah tadi hulu banyu jah, tadi di berniat jah, bahasa pulang. Nah, salahnya itu tuh. Kada apa-apa banyu alirakan aja terus. Imbah dialirakan kayak ini banyu mengalir, hanya kita pasang niat. Maka ketika sudah terpasang niat dari banyu mengalir itu mulailah di situ yang wajibnya. Paham nabian nih? Misalnya banyu nah, alirkan set supaya jangan was-was. Ya, dan daripada hendak mempasakan banyu tepat kanan di kepala, di situ masang niat ya. Bila kada boleh taimbe tadahulu, kada boleh tadahulu tadudi ya. Kada mesti harus kayak itu. Nah, alirakan jadul banyu. Banyu. Pasang niat. Ketika niat sudah terpasang di hati, mulailah di situ yang disebut mandi wajib narannya. Sebelum niat terpasang belum lagi. Nah, mudah aja nih tuh. Langsung aja terusakan. Paham ya lah. Nah, supaya jangan yang 2 jam setengah mandi ya, masang niat aja nya lah. Jadi yang pamulaan adalah kepala jasidin hanya menyertakan dengan baniat. Kemudian maka tuangkan olehmu imbah kepala 3 kali sudahlah, baniat sudah 3 kali sudah kepala, maka tuangkan olehmu akan air itu ke atas pihak yang kanan. Maksudnya ke atas pihak bahu yang kanan. Itu tertinggal tulisan bahu yang kanan 3 kali. Nah, jadi sebelah sini pun 3 kali. Sambil menyimbur tangan kanan, tangan kiri sambil merasap-rasapakan banyu. Bila banyunya sedikit, tangan kiri itu bila sudah menyentuh ke badan sebelah kanan, jangan diangkat lagi. Rasapakon jata harusna jangan. Bila hendak memindah tetap ya memindah ke ini terus. Nah, namun sudah diangkat bajunya sedikit tabrik mustamal narnya. Kecuali bajunya banyak. Misalnya di bawah air terjun kah? Kada apa-apa biar yang kena aja masalah sebab bajunya tergantikan dengan yang baru terus. Mun bajunya sedikit apalagi misalnya kan kayak Nabi itu kan 4 mandi wajibnya itu 4 mut aja baju. Jadi mbah banyu gugur itu langsung aja sedina rasa-rasa pakai sedin gitu nah. Itu sambil banyu dituang. Kada kau yang diangkat kayak ini. Jadi pihak yang kanan 3 kali. Kemudian maka ke atas pihak bahu yang kiri 3 kali. Jadi kanan 3 kali, kiri 3 kali bahunya. Dan sunnah engkau gosok-gosok pada hadapanmu. Nah, yang gini-gini nah digosok-gosok, pusat dilihati ya kalau. Jadi pusat itu tuh sambil banyu mengalir situ sambil digunakan ini nah. Dilihat-lihati, jangan lawan jarum sakit. Ya jenah gitu nah. Supaya banyu itu nyata masuk ke dalam pusat nih. Nah, kalau kita pusat tuh kada kita perhatikan bisa-bisa banyu kada sampai ke situ kena. Nah, atau lilipatan di awak. Nah, pada belakangmu. Nah, belakang ini nah digosok-gosok juga. Dan sunat engkau salang-salangkan. Nah, itu salang-salangkan hati tinggal dalamnya. Salang-salangkan segala rambutmu itu. Jadi nangka ini nah, rambut lawan tangan. Jadi model kayak disuroi rambut tuh, tapi menyurai lawan tangan supaya banyu itu rasap. Jadi kini nah rambut nah gitu. Supaya banyu itu rasap sambil disimbur, sambil diononok itu sunat hukumnya tuh. Marasapakan banyu itu.
Dan wajib engkau menyampaikan air itu kepada sekalian tempat perlipatanmu. Nah, ya kalau wajib hukumnya. Lipatan-lipatan lintuhut, bawah lintuhut, katiyak, lipatan-lipatan itu. Dan sekalian tempat bertumbuh rambutmu. Nah, jadi seluruh tempat rambut kulitnya tuh wajib karena beda. Kalau wudu ya kalau wudu janggut yang tebal kada wajib ya lah. Tapi kalau mandi wajib tuh tetap. Kada kudu disamakan dengan wudu. Sama ada jarang rambutmu itu atau tebal. Nah, ya lah. Jadi penting kita paham juga ini bila mandi wajib berbeda dengan wudu. Dan peliharakan olehmu daripada menyentuh akan zakarmu. Jadi waktu mandi itu mun kawa jangan tagatuk tunjuk mengaji, mun kawa mun hendak menggatuk juga balapik. Sebab bila tagatuk batal wudunya tadi. Nah itu jaga benar supaya jangan tagatuk tapi takantut ringan sama aja juga. Ya kalau batal juga benernya. Aku aja alhamdulillah kada tagatuk tunjuk mengaji aja. Tapi bakantutnya bini batal aja juga. Nah, jangan sampai tagatuk nento. Jadi balapik kah itu. Atau boleh ada belapik yang kayak itu ya kalau caranya ingat mengambil caranya. Nah, kayak jurus yang cakar elang itu. Oh. Nah, ini kada apa-apa nih kalau kayak ini. Kalau nang kayak ini nah nyerbatan. Maka kembali engkau mengambil air sembahyang amun telanjur tagatuk bang tercapai kembali engkau mengambil air sembahyang. Karena demikian itu membatalkan akan air sembahyang. Ayolah. Nah, seandainya pun waktu kita sebelum mandi wajib kada wudu, lalu kita berniat mandi wajib sampai saat tuntung-tuntungnya kada ada terlaksana situ perbuatan yang membatalkan wudu, maka dihukumi kita sudah berwudu. Jadi hadas besar ini mengangkat waktu kita mengangkat hadas besar, tak angkat hadas kecil. Nah, jadi imbah yang mandi wajib itu biar kada wudu lagi langsung sembahyang boleh. Nah, boleh, biar kada wudu lagi boleh. Walaupun sebelum mandi wajib tadi kada wudu juga, kada apa-apa, apalagi sudah wudu juga mungkinnya. Kan sunat aja tadi wudu tadi tuh sebelum mandi wajib. Sebab sesuatu yang besar mengangkat yang kecil. Nah, itu. Ketahui olehmu bahwa yang tersebut di dalam kaifiat mandi itu ada di dalamnya itu fardu dan ada di dalamnya sunnah. Nah, jadi kalau kita mandi wajib, gawian mandi wajib itu nah dua macam. Ada yang hukumnya fardu, ada yang hukumnya sunnah. Yalah. Fardu itu wajib di kita. Maka fardu mandi itu dua perkara saja. Rukun mandi aja kita dua perkara atau wajib yang digawi waktu mandi hanya dua perkara. Pertama niat, yaitu seperti dihadirkannya di dalam hatinya itu akan makna nih makna ya lah makna nawaitu raf'al janabati. Artinya sahaja aku mengangkatkan janabat jika ia junub. Aku mandi mengangkat hadas junub, bahasa Arabnya mengangkat janabat. Nah, itu kan momennya momen junub. Nah, jadi berniat hukumnya wajib. Termasuk kadakawa kada digawi aja kita. Atau diniatkannya nawaitu rab'a hadasil haid. Rab'a hadasil haid. Artinya tapi ini bini-bini lah. Artinya sahajaku mengangkatkan hadas haid diniatkannya jika ada ia perempuan itu haid atau ia berniat mengangkatkan hadas nipas jika ada perempuan itu nipas atau berniat ia mengangkatkan hadas wiladah jika ada ia perempuan itu yang beranak. Nah, tiada keluar darahnya. Jadi ada orang tuh beranak ada keluar darah lagi. Tuntung ay. Berarti tetap mandi wajib juga, mandi wajib wiladah naranya. Niatnya pang boleh yang per momen, boleh yang langsung hadas besar atau mandi wajib itu boleh. Masalah jika berniat orang yang janabat itu atau janabat ini yang junub lah, nah, yang keluar air mani itu junub naranya. Lalu orang yang janabat ini berniat akan mengangkatkan hadas haid. Berarti bini-bini lah. Jadi bini-bini ini padahal orangnya junub. Sekali mandi wajib niatnya mengangkat haid. Paham lebihan? Atau akasnya, arti akasnya kebalikannya, inya haid. Sekalinya mandi wajib, sekali berniat mandi tuntung haid berniat
mengangkat junub. Paham lebihan? Maka jika ia tersalah lidahnya, maka yaitu sah niatnya. Nah, ini penting garis bawahi. Nyanyi kada sengaja. Hendak belakalakas. Cepati nya laki, cepati nya laki. Bah tuntung haid nih. Nya laki menyuruh begasak belakalakas. Lalu harusnya niatnya tadi niat mengangkat hadas haid, tasambatnya junub. Bila inya kada sengaja, sah niatnya. Makanya yang paling bagus nih itu kita ambil yang umum aja, mengangkat hadas besar. Nah, atau sajaku mandi wajib karena Allah. Selesai sudah, ada ngalih lagi. Maka jika dengan disengajanya, nah, amun disengajanya bang, ini jadi masalah nih lah. Dia disengajanya, niscaya tiada sah niatnya itu. Nah, ini bahayanya pulang. Disengajanya sudah tahu seorang haid, maka niat junub, niat janabat, maka kada sah niatnya. Demikianlah disebutkan oleh Khatib Syarbini dalam kitab Iqna. Iqna nih. Kedua, membasuh. Nah, ini yang wajib dilakukan waktu mandi. Pertama berniat, yang kedua membasuh sekalian badannya dan sekalian rambutnya yang zahir dan yang batin. Dan jikalau tebal sekalipun yang batin itu yang bagian dalamnya aja kita. Nah, jadi seluruh kulit yang ada di badan, yang luang-luangnya yang zahir dan rambut-rambutnya yang tak ke atas maupun yang tak ke bawah yang batin, seluruhnya itu wajib karena banyu. Banyu yang suci mensucikan tadi, yang kada musta'mal, yang kada mutanajis di kita. Nah, jadi dua tuh aja yang wajib kita menggawi. Jadi seandainya kita semua bercabur ya kalau ke sungai, terpenuhi kan yang wajib tuh. Nah, selesai sudah. Syahdan, bermula yang mewajibkan mandi itu 6 perkara. Nah, jadi kalau terjadi salah satu dari 6 ini wajib mandi. Amun kada terjadi salah satu yang 6 nih, boleh kada mandi. Tapi pada momen tertentu sunnah mandi. Nah, itu 6 perkara. Ini wajib dihafal yang 6 nih lah. Yang 3 perkara tuh bersekutu di dalamnya itu laki-laki dan perempuan. Kan 6 tadi nih. 3 dari yang 6 untuk laki-laki, untuk perempuan. Sama. Maksud bersekutu itu sama. Nah, itu maksudnya. Pertama, bertemu 2 khitan. Yaitu dengan dimasukkannya khasyafah zakar atau sekadarnya, seukurannya. Nah, jika terkarat khasyafahnya itu ke dalam faraj perempuan. Nah, ini tangan sedikit nah. Tapu lugar ya kalau. Bismillah. Jelaskan enggak? Jelaskan ini paksa saya kalau. Nah, kayak ini nah. Biar kada keluar sperma. Bilanya masuk khasyafah, arti khasyafah tuh hilimnya tuh nah. Kepalanya tuh nah masuk ke dalam kemaluan perempuan. Masuknya tadi ini pas benar nana contohnya nana. Ini zakar. Ini hilimnya, ini khasyafah narnya nih zakar, ini baterai. Bahasa Arab baterai ini. Nah, bila masuk separuh kepala belum wajib mandi. Yang wajib mandi itu masuknya seberatan kepala. Biar kada sampai keseluruhan jakarnya. Tapi bila sudah limpat kepalanya, hilimnya wajib mandi. Tapi kalau nyeinget yang di sini aja belum wajib mandi. Siapa yang wajib mandi bila sudah limpat kepalanya nih? Laki-lakinya, bini-bininya. Itu disebut bertemu 2 khitanan tadi. Nah, walaupun kada keluar sperma spermi. Pahamilah. Nah, itu. Jadi satu dulu bertemu 2 khitan, 2 susunatan ya kita, yaitu dengan dimasukkannya khasyafah dakar atau sekadarnya. Nah, sekadarnya ini nah, arti sekadarnya seukurannya. Bisa langkah ini. Orang tuh bayusi tunjuk mengaji. Tapi khasapahnya ini hilang. Bak jigut buntal. Ambil buntal lah di sungai ada buntal. Nah, buntal tuh kayak sejenis cakap di hutan Amazon tuh piranha. Nah, jadi jigut piranha, paget kepalanya ini hilang. Jadi batangnya aja lagi ada.
Kayak apa ini mun batangnya aja ada, sekapalanya kada ada, kayak apa caranya? Nah, maka diukurlah batangnya ini seukuran khasapah. Bila masuk batangnya tadi seukuran khasapahnya yang hilang tadi, wajib sudah mandinya. Paham lah pian? Itu maksud sakadarnya tadi, arti qadar itu ukuran. Itu mun hilang ninihnya. Jika terkarat, arti terkarat itu terpotong jika kita khasapahnya itu ke dalam faraj perempuan tadi. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini hadisnya. Idza iltaqal khitanani faqad wajabal ghuslu wa in lam yanzil. Nah, idza iltaqal khitanani faqad wajabal ghuslu wa in lam yanzil. Artinya apabila bertemu dua khitan, laki-laki dan perempuan, maka sesungguhnya wajib mandi, dan jikalau tiada keluar mani sekalipun. Satu sudah. Yang kedua dari yang tiga yang sama terjadi, bisa laki-laki perempuan bersekutu tadi nih. Nah, kedua, keluar mani itu sperma sebab mimpi atau lainnya, walaupun tidak berhubungan badan, maka wajib mandi. Ketiga, mati bagi orang yang muslim yang bukan mati syahid. Jadi orang ini orang Islam meninggal dunia, wajib mandi. Yang rukunnya 4 ya, kalau dimandii, dikapankan, disembahyangkan, dikuburkan, mandi itu hukumnya wajib. Tapi mau orang mati syahid bang, syahid yang peperangan nih, nah itu kada wajibnya mandi, ya dikubur aja langsung. Jadi orang yang muslim meninggal dunia yang bukan mati syahid wajib juga mandi. Dan yang tiga lagi, nah jadi tiga sudahlah, tiga kada tadi. Nah, dan yang tiga lagi kan 6 jumlahnya nih. Yang tiga lagi tertentu khusus dengan dia bagi perempuan. Jadi yang tiga ini untuk perempuan aja. Pertama haid. Nah, yang kedua berdahulu lah nipas. Yang ketiga wiladah. Ya lah, itu kan nggak ada laki-laki terjadi di situ. Nah, dan sekurang-kurangnya haid itu sehari semalaman. Jadi yakni kadar sehari semalam yaitu 24 jam, 1 jam maksudnya. Palakiyah, jam yang kita nih, jam yang kita jam agama nih, 24 jam. Jadi misalnya bang, seharian semalaman keluar darah, kan kada banyak cuma itu di kita nih, mun banyak tuh siop langsung mencuruk, masuk rumah sakit ya akhirnya. Ini yang keluar sedikit nah. Nah, cuma kena 24 jam keluar sehari semalaman ya maksudnya. Maka itu disebut haid minimal. Ada juga kena dano keluar sedikit. Hari ini keluar sedikit. Setengah jam. Karena malam setengah jam. Esok itu pulang. Dia berhalat-halat di kita. Maka di total jumlahnya tadi 24 jam. Nah, berarti haid tuh. Seminggu harinya, seminggu 7 hari. Hanyar sempurna 24 jam. Maka disebut haid narannya. Maka ketika darah yang kada keluar waktu darah yang kada keluar di jam-jam yang kada keluar tuh, ya kalau misalnya keluar misalnya darahnya kan hari ini besokan ya keluar darah, betul kada keluar lagi, sekali malam keluar pulang. Nah, yang tadi kan besokan ya keluar, ya kalau, nah besokan sekitar jam 7, berarti kan jam 8 tiis nih, kita mengira kan kada haid nih, maka jam zuhur tuh kada keluar. Sembahyang aja tuh, jangan sembahyang aja, siapa tahu itu darah kada mencukupi 24 jam. Kalau kada mencukupi 24 jam berarti darah pasat saja, bukan darah haid. Nah kayak itu caranya. Sebab kena bila kita kada sembahyang boleh kada sembahyang. Misalnya kada sembahyang nih, sekalinya diputuskan itu bukan darah haid, paksa mah kada kita tapi nyaki kodannya. Kan bisa kayak itu kejadian lo gara-gara KB apa lo kada normal akhirnya keluar darah, sekalinya kada keluar lagi, malam keluar pulang sedikit, sekalinya ada keluar lagi, maka kan ada waktu zuhur, waktu asar ya kalau. Nah kayak pen itu kasusnya sembahyang aja nih tuh. Nah kayak itu. Kalau memang punisnya punis haid, misal punis haid lah contohnya lah, sekalinya yang bahalat tadi nih sampai seminggu di jam-jam tertentu aja, tapi setelah ditotal jamnya tadi mencukupi 24 jam, dipunislah itu darah haid.
Nah, itu. Dan sebanyak-banyak haid itu 15 hari. Itu 5 lah, lain 6. 15 hari dan 15 malam. Paling lawas haid itu aja kita. 15 hari, 15 malam. Keluar dari itu, kena ada cara perhitungannya tuh darah istihadah naranya. Dan jika bercerai-cerai ia sekalipun. Nah, artinya kan berhalat-halat di kita. Dan galib haid, arti galib itu kebiasaan. Haid itu 6 hari atau 7 hari. Ini kebiasaannya normal. Dan sekurang-kurang tuhur itu suci, masa suci. Sekurang-kurangnya artinya paling lakas di kita, masa suci, masa yang kada haid nih. Antara 2 haid, maksudnya paling cepat masa suci antara 2 haid itu juga 15 hari 15 malam. Masa suci. Misal ulun ya haid nah, laki-laki. Misal bini kita haid. Hari ini ada apa? Hari Kamis. Ya kalau haid hari Kamis ini tuntung sudah haid. Para kita nih tuntung udah. Isuk kan bersih, kada keluar lagi. Isuknya bersih. Seminggu kemudian imbah hari ini tuntung nih, keluar pulang darah. Ya kalau keluar pulang darah. Seminggu aja kada, seminggu lagi les, padahal seminggu lo boleh. Nah, berarti itu ada permasalahan darahnya. Itu kena khusus kena di bangsa binian lah. Ada permasalahan darahnya, sedangkan ini padahal masa suci ini tuh paling satu mat 15 hari 15 malam. Ini kenapa kan seminggu aja timbul keluar darah pulang. Berarti yang seminggu itu kita lihat dulu darahnya tadi keluar, darahnya tak keluar kayak apa banyaknya. Hitungannya. Nah, apabila inya di rumit panglah. Yang jelas dulu karena ulun susunakan tuh namanya tuh. Yang jelas dulu nih tuh apabila inya keluar pulang darah, padahal keluar tadi belum limpat 15 hari 15 malam tadi nih. Berarti nih tuh istihadah naranya tuh ada perhitungan pulang nih tuh gini caranya nih tuh. Sedangkan pedoman kita kan masa suci itu 15 hari 15 malam paling cepat. Nah, paling cepat di kita. Berarti itu ada permasalahan ya kalau di situ tadi nih. Dan sebanyak-banyak tuhur, sebanyak-banyak suci itu tiada baginya had, kada berbatas. Imbah 15 hari aturnya haid tuh nih pelang sakarinya kada keluar lagi dah. Seminggu berarti kan para sebulan nih, betul sebulan, tapi sebulan kada keluar darah juga. Kayak apa nih tuh? Nya kada berbatas sini padahal kan kada masalah ya. Dan sekurang-kurangnya, nah kisah bahasa pulang. Dan sekurang-kurangnya umur pada perempuan yang keluar darah haid itu 9 tahun. Jadi paling lakas umur bini-bini yang haid 9 tahun. Kalau umurnya 8 tahun keluar darah. Karena umurnya belum 9 tahun, maka darahnya itu lain darah haid. Jadi anak kita ini misalnya kelas 4 kan 9 tahun, kalau umur kelas 5 misalnya lah umur 9 tahun keluar darah haid gimana. Lihat dulu umurnya berapa, umurnya masih 8 tahun aja lain darah haid tuh, darah pasat darahnya, darah penyakit ya. Bermula haram dengan haid itu 8 perkara. Nah, ada 8 perkara yang diharamkan orang yang haid. Pertama, sembahyang. Sama ada fardu atau sunnah, sembahyang wajib maupun sembahyang sunnah. Satu dulu lah yang kada boleh orang haid menggawi nih. Lagi tiada wajib diqadha akan sembahyang itu. Nah, alhamdulillah ya kalau. Jadi kada wajib mengqadha. Kalau memang dasar haid kada wajib mengqadha. Kedua, puasa. Kada boleh juga puasa kalau perempuan haid. Sama ada puasa fardu atau puasa sunnah. Tetapi wajib atas perempuan yang haid itu mengqadha akan puasa yang fardu itu. Mun puasanya fardu Ramadan karena haid wajib mengqadha. Ketiga, membaca sesuatu daripada Quran. Nah, kada boleh juga. Walaupun sahuruf kalau kita kasat Quran haram hukumnya. Bi ya. Hati kita hendak membaca Bismillahirrahmanirrahim Quran kok deh, tapi ingat bi aja tetap hukumnya haram. Kan sahuruf aja dibaca tuh. Tapi walaupun sabukuan bang, nah ini lah mungkin ada kitab sini.
Walaupun sabukuan tamat, tapi kita bukan mengkasat Quran, kita mengkasat zikir, maka kada haram hukumnya, walaupun dalam keadaan haid. Penting tahu gitu nih. Jadi tergantung kasat kita. Kasat kita membaca apa? Kalau kasat kita, arti kasat itu tujuan hati. Membaca apa? Membaca Quran. Biar sebegi huruf. Kalau kasat kita, hati kita tujuan membaca Quran, haram hukumnya bagi saya haid. Tapi kalau tamat sabukuan, niat kita kada membaca Quran, tapi zikir kepada Allah, kada apa-apa. Boleh ya. Jadi nang kaya bubuhan bini-bini haid, boleh kan mencari tepol atas ya. Boleh haid julun niatakan berdoa dan berzikir. Walaupun di situ ada Qur'annya, tapi niatakan itu sebagai zikir. Nah, kada kau menitakan ada Quran situ juga, kada kau menitakan kayak pemenitakan dia. Nah, perasa hati kita membaca apa? Berdoa lawan Tuhan kah atau baca Quran kah? Nah, itulah. Kada kau wajah gurai kan usah pengalihnya. Keempat, menyentuh Quran dan menanggung akan dia. Menyentuh Quran, menjapai ya kita. Menyentuh darahnya, menanggung itu membawa dalam tas. Dalam tas ada Quran. Kalau tas itu khusus untuk membuat Al-Quran, kita angkat tasnya, kita angkat jual Qurannya. Dan di dalam tas itu kada ada kecuali hanya Al-Quran. Mengangkat tasnya pun hukumnya haram. Itu disebut menanggung narannya. Tapi kalau tas itu bukan tas Al-Quran, tas apa narannya tuh kayak koper misalnya. Tapi di situ ada Al-Quran, ada baju, ada segala macam. Nah kita angkat kopernya boleh ya. Itu maksud menanggung di situ. Kalimat berhenti. Nah, wallahu alam. Gitu lah kita sambungin bahasanya. Ini panjang anunya pembahasannya nih. Kalimat batasnya. Kita baca roti pelotos. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن الصاحب الراتب وشيخ علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العنطس وصولهم وفرعهم أن الله تكشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم
الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا الشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي بعلمه وصوله وفروعه وذوي الحقوق إليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا وصحبه الراتب قطب الأنباس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله ورسوله إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاص وصوله وفروعه وذوي الحقوق إليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يجعل درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المنى علينا يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وداعين وضباق ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم من زمانك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.